Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu easya nĩwĩyumĩtye kũveta yĩsilya kana kwĩ andũ maiawa ũtee wa silikalĩ kwa kũkwatany'a nthĩ ya Kenya na kũtwaa maendeeo kĩla kona. Mũsumbĩ Doctor William Ruto aineenea kũya Uriri, kauntinĩ ya Migori, ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩna ĩlembetanĩ ya Nyanza, ayathana kũthũkũma e ngwatanĩo na atongoi onthe kũete maendeeo vaa Kenya. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Uriri, kauntinĩ ya Migori. Vaa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, nĩwaelesya kana silikalĩ yake nĩkũthũkũma ene nthĩ onthe vate kwĩsya mĩũngamo yoo ya kĩsiasa. Ndaweta kana kwa ngwatanĩo nũkĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa nĩmatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko, na vai ene nthĩ maĩlĩte kwĩtha mayĩw'a me ũtee wa silikalĩ. Mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya. We need a paradigm shift in the politics of Kenya. And that is why I want to say, without fear of any contradiction, that we are going to have a new dispensation in Kenya, where development, working together as a nation, is not going to be on the basis of what community you come from or what party you voted for. It is going to be on the basis of how much resources we have raised together as the people of Kenya using our taxes, and how all of us, without discrimination, are going to benefit from those resources on the programs, on the projects that will be rolled over across Kenya. Ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwathana kana nũkũthũkũma na atongoi onthe ala manasakũiwe nĩ ene nthĩ aa vate kwĩsya mĩũngamo yoo ya kĩũteti nĩ kenda mwene nthĩ atonye ũkwata ũthũkũmi. Ya kwamba hatutaki tena tugawanywe kwa misingi ya kabila ama siasa ya kugawanya watu. Tunataka tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele pamoja. Mimi niko tayari na serikali yetu yote, tutafanya kazi na wale wote mmewachagua kama MCAs, wabunge wenu, senators wenu, governors wetu. Hawa wote ni viongozi wa Kenya na tutashirikiana na wao kupeleka mambo ya maendeleo mbele, ndio tuweze kujenga taifa ambayo sisi zote tutajivunia. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Nyanza, vala mũsumbĩ wĩthĩĩtwe ndavingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo, ona kũtw'ĩka ĩlembeta yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩimũtw'ĩka mũno mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, vala wĩthĩĩtwe ndathana kana nũkũendeea na ũthũkũma ene nthĩ aa. Na wananchi wa hapa wanalipa ushuru. Na mimi ndio rais wa taifa la Kenya. Na nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Kwa hivyo, serikali hii ni serikali yenu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? So, msikuwe na wasiwasi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako.